Parce que mort, non, j'ai bon dizer, c'est monde qui peut loin li. Est-ce que vous comprenez là? Monde qui mourit sans Jésus, li mort physiquement et spirituellement parce qu'il descend dans l'enfer. Mais monde qui mourit dans la foi dans Jésus, bon Dieu considère monde ça comme vivant parce que li avec bon Dieu. Nous déclarer guérison sur toute bonne famille yo qui là dans moment ça. N'importe côté yo yé. Si Satan, si quelque mauvais esprit, si diable racial te menacé quelque membre famille yo, nous craser toute menace yo, nous déclarer protection sur yo chaque. Mas eu quero que você entenda que o problema que você está enfrentando, por maior que ele seja, talvez você pense, meu Deus, por que o Senhor permitiu? Isso vai ser para a glória de Deus, você vai entender. Está compreendendo? Mas é preciso que a gente vá até Deus. Eu determino a proteção sobre todos os nossos familiares. Não importa onde eles estiverem. Se tiver pessoas aqui com um membro da família dele que está no hospital.